Nihayet onları doğal ortamlarında da görebileceğiz. Hep hayvanat bahçelerinde görüntülenen pandalar bu kez vahşi doğada kameralara yakalandı. Karda yuvarlanıyorlar, ağaca tırmanıyorlar. Ancak izlendiklerinden habersizler. Çin'de doğa gözlemcileri ormana kamera yerleştirdi. Görüntülere yakalanan anne ve yavru panda doğal ortamlarında vakit geçirirken gülümseten görüntüler ortaya çıktı. Yetkililer bölgedeki panda nüfusunun artışından memnun. Anne ve yavru pandaları bir arada görmek çok önemli. Bu bölgenin panda popülasyonundaki artış için elverişli olduğunu gösteriyor. 2008'deki depremin ardından hasar gören Anzihe bölgesi yeniden antilop, geyik ve ayı türlerine ev sahipliği yapıyor.